puilano khapang tok dai buhuk song sini kokti bini koktumawo jotno lamsugo koktumarok wngkha teliamura 29 Krishnapur bolok committee ni member borom gonang Sunil Debroma phungni jorao nokni mai tei chawui mongia part office thangui dolok bai koklam salai tongmani borom gonang Sunil Debroma yaba atomsa ustop ma bai bini lagma chawui thangka tini 29 Krishnapur bolok committee ni member langma chawui thangmani no khnaui phai sokpaika titi ADC hapangni EM borom gonang Komal Koloi tai thangui manjakha Telemura district president ni borom gonang Ranjit Kumar Debroma tai thangui sawaikha Tipramo thani wardia rok joto adongsong manjagikha o thimani thayo atomsano borom gonang Sunil Debroma langma chawui thangma bai nokni sajala eba tai hik tabuk belekhino wanajak mongia kamini sini chini kok tv ni koktuma thumbiro honai Dinesh Debroma ni report chini kok tv তিনি চিনি কক টিভি হাপানিতি যতনন ফলমা ইয়াফারো তিনি তানে বাগে হঠাৎ চাওর ছপাইমা কালাইখা মঙ্গিয়া কামিও আবাই তিনি অরব বেলাই খেনো তিনি বখা খাম্মানি সাং তামনি খাই তিনি হঠাৎ খাই ফুঙ্গ প্রায় 10টার সময় তিনি 29 Krishnapur ব্লক কমিটিনি মেম্বার তিনি দাপুক সুনীল দেববর্মা হঠাৎ তিনি পার্টি অফিসে আসুগই দংলাইমানি বরফ খরক বুড়ি থাই স্টকুঙ্গই লাই আরনো দম লাই থাকা বন जों তিনি বরফ খরক বুড়ি তিনি সুরেন এই বাহু অজিত অলেন বরফ খরক বুড়ি খাই আর আসুগলাই তিনি পার্টি অফিসে আসুগলাই কক সালাইতোंमोन आ kok salai tongtani hঠাৎ kai bo ayu kaisa sikinglang mangsi oke omo hai जों nukmani age rokom kini omo hai kuno অসুখ বিসুখ বকরি সুস্থ শরীরkai তিনি pungai tukuya koi অসুখ ni aro wak pai phayei nogo phai tisa party office thangmung bazar thangmon je aro hঠাৎ kai usukungoi তিনি tinggalka boni bagai जों balai khaino Thana Telemura district kha khamjak karon bo hai chini koroksa ekonomisti kormi chini Tipramo thani chini Sunil o mungia kamio bo koroksa gonnamano ব্যক্তি chini warrior chini hatei jokhane bagai samung khainai bo kaisa jabani সৈনিক bo tini jingno khibi klang thaka जों boni bagai belai kheno khakhambu tini belai kheno bokha tongmaya jemon watui nokha somyao pherang kongma hai moi tini ang pung 10টা 10:30 khanaui khanaman logi no ma phika tamni kai bo tini koroksa 29 Krishnapurni block secretary boni bagai tini belai kheno khakhamjak ishwar ni thani bini aptani sotgoti kamna khayu bini lama phunuk klangmani jungno hatei dofani bagai samung tangnani omono tino jung bini je nakharmung hatei dofani bagai bubagrani logi tongui samung tanglangmani orobo jung muido phai tanglaina o area ni keplayungui tangnai ADC level keplayungui tangnai sini MDC ini orang kenal Komal Koloi bu phai sokpaijak ini ini warrior Sunil Koloi timani khlawui mohar uddor mohar ne pura ini meeting tongmani chini Sunil Debroma timak khlawui bobo a meeting yakari dini oro ma phaja tamni kai bobo chini a hati jabani samtang tane bo koroksa warrior bol khanama logo ma phaja oma hai kai chini sara mungya kami sara Telemura district jotono khakamja ishorni thani chini aptani sorgoti kamona khai hambai chini